Түмүктүүр аттестация уопсайа үс түһүмэхтээх. Болдьох иннинэ түһүмэх кулун тутар сүүрбэһис күнүгэр саҕаланар. Манна оскуоланы эрдэ бүтэрбит оҕолор уонна сүрүн түһүмэххэ сатаан кэлбэт үөрэнээччилэр кэлэн туттараллар. Бу үксүн күрэхтэһэ эбэтэр эмтэнэ барар оҕолор буолаллар. Сүрүн түһүмэх ыам ыйын 27 күнүгэр саҕаланар, от ыйын маҥнайгы күнүгэр түмүктэнэр. Бу сүрүн этап резервнэй күннэр уонна основной күннэр диэҥҥэ арахсар. Основной күннэргэ 11 кылааһы быйыл бүтэрээччилэр ордук кыттыыны ылар эбит буоллахтарына, резервнэй күннэргэ оскуоланы ааспыт урукку сылларга бүтэрбит оҕолор кыттыахтарын эмиэ сөп. Ону таһынан резервнэй күннэргэ экзаменнара биир күн сөп түбэһэн хаалбыт буоллаҕына, оскуоланы быйыл бүтэрээччилэр эмиэ туттараллар уонна математика уонна нуучча тыла экзамени хат туттарыахтарын сөп, сатаан бастакыттан туттарбатах буоллахтарына. Икки сыллааҕыта математикаҕа профильнай уонна базовай диэн таһым баар буолбута эрдэ оҕолор икки таһымы иккиэннэрин талыахтарын сөп эбит буоллаҕына, быйылгыттан биир эрэ таһымы талалларын биллэрэн эрдэттэн сайабылыанньаҕа ыйаллара ирдэнэр. Холобур, оҕо профильнай таһымнаах математиканы талан ылан баран минимальнай баалга тиийбэтэҕинэ, кини аттестат ыларын наадатыттан базовай таһымнаах математиканы талан ылыан сөп уонна резервнэй күннэргэ туттарыан. Өскөтүн булгуччулаах экзаменнары оскуоланы быйыл бүтэрээччи сатаан туттарбатах түгэнигэр киниэхэ анаан эбии болдьох түһүмэҕэр балаҕан ыйыгар баалын көннөрөр быраап бэриллэр. Бу сыл иккистээн булгуччу эрэ туттарар экзаменнарын хат туттарыахтарын сөп. Ол аата математиканы уонна нуучча тылын. Оттон талан ылар экзаменнар бу ордук үрдүк үөрэх кыһатыгар киирэргэ вступительнай экзаменнар буолаллар, конкурснайдар. Онон иккистээн эһиилигэр биирдэ туттарыахтарын сөп. Оҕолор билиэхтэрин наада. Холобур, мин быйыл талан ылан историяны туттарбыт буоллахпына, уонна биэһэн баалы холобур ылбыт буоллахпына, оттон эһиил иккистээн үчүгэйдик туттарыам дии санаан баран, онтон кыра баалылыам дии холобур төрдөн биэсиҥин да, оччоҕуна былырыыҥҥы даҕаны баалбын туһаныахпын сөп. Хайаан даҕаны биир баал быйыл кэнники ылбыт баалым урукку баалбын сотон кэбиһэр диэн буолбатах. Быйылгыттан омук тылыгар уларыйыы киирдэ. Ол курдук үөрэнээччи баҕалаах буоллаҕына, олунньу ый маҥнайгы күнүгэр диэри сайабылыанньа ыытан, кытай тылын туттарарыгар көҥүл бэрилиннэ. 2022 сылтан 11 кылааһы бүтэрээччилэргэ бу хайаан даҕаны булгуччулаах экзамен буолар омук тылыгар диэн бэрээдэккэ киириэхтээх. Онон билигин оҕолор эрдэттэн омук тылын эмиэ үчүгэйдик үөрэтиэхтэрин наада. Булгуччулаах экзамен ситии-хотуу аттестатын ыларга дьайар. Өскөтүн экзамен туттарааччы телефоннаах, шпаргалкалаах киирэн бэрээдэги кэспит түгэнигэр кини баала барыта сотуллар. Ночоото диэн хаттаан кэлэр эрэ сылга туттарар кыахтанар.